Twiprasa tabuk teruk lupa pelem umani Romjakha teruk buni tomong hamya buni samung sitarana serenggai loi hamya serenggai sitara lama himani nujagui tongkha agibo buni to phani borok rongse gaja sidi kephek mani rok chamani khnamani nugmani phiaba tabukhe Twiprasa Sikla rokse tebo kephek mani bai kolom ungjak Romjakha obahaya patimung South Twiprao Twiprasa rokbo salbrum no drugs Chawi kephek mani Chawi phewang wajamani nujangna chengrorkha sal kathang drugs chalai manjagmani bo tabuk nujagui tongo South Twiprao obahaikeno tabuk South Tripura amsayo Twiprasa Sikla rok manjagmani police romjakmani uram mangpilibo kasaipayo obahana patimung tabuk nugjao South Tripura Julaibari block amsayo Sakbari kamiwo thangnai horo khoroksa Twiprasa takhok bania khanai Jibon Tripura ni phal nogo sikok habui gas cylinder rubber sheet gas thapa rubber scrap tongmani bebagno khogoi tlangai thangbakya bebag drugs chanai rok bai joto manui tlangai thangjabakya tini phungo Twiprasa Sikla khoroksa drugs chawai tongmani jorao kami amsani lokorok bai mokortatak sidak nugui romui police yago yafarjakha koktamawo sawi manka drugs chawi manjanai Sikla ni mung kisani riyang umor 21 bo khoroksa puri tongnai rungsrungnai hinibo sawi manka nok Shantir Bazar bogofa amsayo yagulo police ni yago romui yafarjakha kisani riyang no romui tlang thanga police koktamawo teo sawi manka sakbari o amsayo agiwo obahaike drugs chalaimani ninglaimani kusukuri phiaba tabukhe belai akaja buni mani khoglaimani khogui drugs mani chalaimani khogui drugs mani pai chalaimani mangpili tabuk Shantir Bazar South Tripura amsayo simia kubun amsayabo tebo sawi manka khogmani mani rok phalui arang bai factory mani pawichawo wari bai police SDPO tei usini thanibo sawibo simongbulai rwibo police rok musa yapri krak seya obahano koksilchamu lokorongni tabuk belai kheno sakbari o drugs chalaimani gdalajak Twiprasa Sikla rok tangi naima thangrok wari wai koksilchamung manibo simongbulai manibo yapri krak seya sumu achaijak kephek mani chanai rok tei phalnai rok boida yapri thangsa yakasa sumu achaijak lukurongni khao kasina sumung asuk simung bulai asuk komung ruibo tangi naimo thang yapri krak seya tam phujak tong bisingo sumu asaija Bari kara to bala na abang bai kujakla sariba gamkla puriskakla sari na gas cylinder sula gas cylinder ar din gas আছে চুলাটা কোন চুলা নেই চুলা সিঙ্গেল চুলা রে বড় চুলাটা নামটা কি আছে মনে আছে নামটা না তাও চুলা ডিম কটা নিতে ডিম এক প্যাটার্ন তোমাকে রাখতে হবে কারণ আমি দুটো ভাই দিকে রেখে দিচ্ছি ওই দরজার মাথা শুনে করে না রাস্তার বিনারে লম্বা লাগছে Buradan da biraz sosya koyar falan gele. Ciddi Bazar taktığını